Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi ko'alia kona-ba festa demokrasia eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'ebé la'o ho susesu. Ba jornalista sira tersa-feira loron 30 fulan Maiu tinan ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Parlamentu Nasionál Dili. Ida-ne'e susesu kondús prosesu demokrátiku hanesan eleisaun ida ne'ebé kuandu hahú ne'e, governu ladún preparadu, maibé hotu-hotu la'o di'ak, kalma, em termos seguransa, la iha problema ida ne'ebé sériu. I ne'e susesu governu nian. Tanba ne'e mak ohin ha'u husu audiénsia ho Primeiru-Ministru ne'e para atu felisita Primeiru-Ministru, nu'udar xefe do oitavu governu konstitusionál. I ao mesmo tempo, ami ko'alia mós oinsá atu asegura kalendáriu Estadu ninian. Maibé kalendáriu, ajenda Estadu ninian, iha tinan ida ne'ebé iha ezijénsia barak, ke transferénsia husi governu ida ba governu seluk, transferénsia husi lejizlatura ida ba lejizlatura, liuliu sesta lejizlatura. Aleinde ne'e, iha sorumutu ne'e, ko'alia mós kona-ba oinsá mak asegura kalendáriu no ajenda Estadu no tinan ne'e iha ezijénsia barak, transferénsia husi governu ida ba governu seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.